I teraz popatrzcie, trochę mi gorąco od ognia, pod kranik podkładam czajniczek. To jest czajniczek porcelanowy, posrebrzany. Woda się leje. Nie wiem, czy słychać, czy widać. O, jeszcze troszkę. No i teraz musi się zaparzyć herbatka. Ale, ach, jak gorąco. Ale z czym i jak pito taką herbatkę? Konfitura, jeżeli myślicie, że z róży cukrowej, to nie. Pierwsza konfitura to była cytrynowa. Usmażona cytryna z cukrem albo z miodem. I taką właśnie konfiturę mam. Albo po prostu z cukrem. Ale taki cukier wkładano pod język i pito herbatę ze spodka. Zaraz Wam pokażę jak. Piękna porcelana, jeszcze po mojej babci, pochodzi z końca XIX wieku, ale jeżeli myślicie, że pito z samowara herbatę z takiej filiżanki, no może w eleganckich domach, ale tak naprawdę taka klasyka picia herbaty z samowara zupełnie jest inna. W Rosji zwłaszcza, ale też w krajach arabskich, pito herbatę ze spodka. Dlaczego? Przecież to jest wszystko bardzo gorące. Nalewano, wow, jakie gorące, wow. Nalewano odrobinę esencji. Muszę tutaj tak stanąć, żebyście mnie widzieli. Nalewano następnie troszkę wody. Zanim ja nalałam te 2 krople, to już się troszeczkę ochłodziło. I teraz, czemu pod język? Cukier był drogi. To, co Wy widzicie w tej cukiernicy, to już jest taki nasz współczesny cukier, ale w takiej cukiernicy znajdował się cukier, który został porąbany specjalnym tasakiem na kawałki i teraz pod tym językiem był po to, żeby cały czas się zdawało słodko, bo receptory, które rozpoznają słodki smak, znajdują się tutaj z przodu, a więc można było umieścić cukier pod językiem i pić. Już jest ok, łyk za łykiem, tylko ja jeszcze cukru nie włożyłam, bo byście mnie nie słyszeli, ale teraz to zrobię. Chciałam Wam po prostu pokazać, że ta herbata jest już wystudzona. Wobec tego jedną kostką cukru można opędzić kilka takich spodeczków. A więc pod językiem i pijemy kolejne porcje. Natomiast jak z konfiturą? Otóż konfitura przez to, że jest gęsta, to można ją sobie nalać na spodek, troszeczkę rozmieszać i wówczas czujemy smak wierzchu tej konfitury właśnie, a ona jeszcze tutaj hula i kolejny smak, kolejny łyk już jest taki jak trzeba. Wszyscy, którzy się interesują historią samowarów, wiedzą, że samowary miały bardzo takie istotne znaczenie w danym kręgu rodzinnym. Miały imiona, wyobraźcie sobie. To nie było coś, to był ktoś. Fajne egzemplarze były dekorowane, no nie mogę się oprzeć, były dekorowane orderami, czy jak ktoś wrócił z wojny, to po prostu dekorował swój samowar, że nareszcie wrócił do ogniska domowego, ale też te, które były wyjątkowo dobrze zrobione, miały odciskane na obwodzie pieczęci. I takie były i są po dzień dzisiejszy najbardziej cenne. No miały oczywiście imiona, mój też ma imię.
Jest to samowarka, nie samowar, tylko samowarka, ale nie zdradzę Wam jakie. Teraz, moi drodzy, wygląda to trochę skomplikowanie. Herbata ze spodeczka, wow, jaki obciach. Jakieś taka bezsmakowa, trzeba ją dosmaczyć. Ale powiem Wam, że samowar to był taki symbol ogniska domowego. Stał na środku stołu, nad nim wisiała lampa naftowa. Wszyscy siedzieli wokół stołu, nikt szczęśliwie nie miał laptopa, bo miał ręce zajęte spodeczkiem. Gdzieś tam w rogu siedziało dziecko albo dwa, przy lichtarzyku jeszcze ze świecą i odrabiało zadanie domowe. Wszyscy rozmawiali ze wszystkimi. Ludzie mówili naprawdę do siebie, a nie klikali. I zwróćcie uwagę, że gdybym ja na przykład rozmawiając z Wami nagle się odwróciła i poszła, a film leciał dalej, to byście się na mnie obrazili. A przecież my tak robimy na Facebooku czy na innych czatach. Kiedy się zmęczymy, znudzimy, klik wyłączamy, nie ma nawet do widzenia, cześć, po prostu nie podoba nam się, to odchodzimy. Dlatego właśnie ten samowar wzbudza we mnie takie emocje. Bardzo się cieszę, że mi się go udało kupić i być może będę wszystkich zapraszała na herbatkę z samowara. Was zaprosiłam pierwszych.